Morottune ode, mileunottune mone hode obar de. Tara oi no pare se gaj mone hoi tarattun. De. Buddho amolot jekke mile morot bekkune oi pedagai de. Te siyot dega jiyede je morottun je anjang thagur guri sromon guri thakte thakte agan bikku jingene, thaguro jingene nai. Mileune jani agan. Tara iyot don do. Ei, hittey, hittey agede hobor po. Bhogoban Buddho hoyede, "Kama te prathama sena." Kam olo tomar prothom soinno. Sogodi ja ja dol lege sini sana, hanodi sunde ja gom lage sini sunona, nagodi sumode ja ba gom lage sini sumona, hi hoide modi hade jinis gom lage sini hana. Ei poncho indriyer proti je akorshon, siyen olode kamona, kam, poncho kamo. Ei poncho kamor proti asokti, tar olode prothom soinno. Dutiyo roti bucchoti, ditiyo soinno olode tar gom no lagona, sin no bujona. Ei prothom soinno kam joto shoktisali, ditiyo soinno oroti gom no lagona, sin no bujona, sibeyo hono ongse durbol noi. Je jiyot thai, tar sei jingene gom no lagede. Daktuccher dakturi gotte gotte pegatte oi. Mattuccher matturi gotte gotte pegatte oi. Alliyar al matte gotte pegatte oi. Jalliyar jal matte gotte pegatte oi. Je jiyen bar bar guri te siyen gom no lagede. Bodolebar mone hodi. Uot jele, ei murot jele, umuro sugo hora. Se murot jele, argo sugo hora. Hintu bastobota olode, jiyot jai siyot duk. Hono te suk nei. Buddho amolot, ei, Sanu Sramon, balyokale probojje loye, jaro bidire ek oronyo asramot te gai gai thai. Bohu bojor bhabona gotte, gotte, gotte tar ar gom no lage ar. Sramono jingene gom no lager ar. Tar boyose ma somajje uni hoto hara hodon, hoi holla gotton. Te age ode jaro bidire gaj tole boi. Te hi hoide sara gorot boi. Ekdin ere do sinde gorette. Hille ole mama idu pinde sororot jeyem. Sidu siyong he hai hangor belen noi e ma. Ei siyen hoye, gom guri gojje gojje. Gumji. Ei je kutirano hure, ikko jubur gajot ikko debota elo, debi elo. Sei debibo olode Sanu Sramonyer ago jonmor ma. Te do Sanu Sramonyer mon chittot hi uttonno oye te siyot hobor pai. Te mane mile rup dhuri dhuri Sanu Sramonyer mane hulor mabo gorot jeinei je hanelloi. Te Sanu Sramonyer mane hulor mabo thanbei. Jeinei saide o. Tara sa goro samudorot ikko hi hoide mile haner. "A bon, tui honna?" "O bon, e Sanu Sramonya, ebara jebo tor po." Ebara jeno tor po, ibe ago jonmot, ibe aro mor po. Ei jonomot tui jani ore ta pore hoj paj gom paj, baja, baja, baja. Hoj paj gom paj, muiyo sanye sangadik hoj pang. Mor po ijebe saro sromonjore. Te hitte hanotte? Hode sromonye ecche dode anye anye hi hode sinde gojje. Te bile hille toi do ebo, siyong ai habor hole noyo jebo ar. Tara ette dile, tui se hoda hanibi. Te pijor guri hoise, "Ama hitte anor? Tui olode a mui sunyong, tui bile muribe. Ejana hanor ai. Ahi mottu, gom agong." Na dei. Porane morona judo, probojje morona judo. Porane morile jettomot duk pai oi, probojjele morile settomot duk pai. E se to siprune hana otte, probojjele moribe de. Siyan ole buji buji. Ekara jebogoi. Sotti sotti tarile binyo parone sanu sromonye jar. Ta grihi mabo goromokke. Dene de ta grihi mabo oi redot je deodabo hoyegi, se dogede hana dojje. Goro goro lunga, "Ami te ana ma, a mo sanyo to bile muro senotte hana orai. Ai mottun, gom toro moro moro, rog bedi hissu nei, hitte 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 mottun." Porane morona judo, probojjele morona judo. Esen ai tu probojjele morle tu ei sekke duk pebe. Esen hana orai. Ei sen oye bucche. Oye, sale no muri. Mora siyong de. Siyong he jiyegoi, jaro idire piri. Ei settun duri se habor hole mon chitto utponno ole pit guri mere de. Habor hole mon chitto utponno ole pit guri mere, sini sinde no gore ar. He purbe te je bhabona sikke hoide bhabona gotte, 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 gotte. Ekkore ar hodoi. Ei jenollai sanu sromonya, hitte har hole ate satte? Karon te jaro udire gaj tola, baj tola gai gai boi thai. Boi dhyan sadhona gore. Ta somaj jiyonde nana babotte hara hodon, attur habar ba hara habar mone hode sigon guro. Ta mona sini thanette. Ei jodi Buddho amolot dega jiyede, ikko bhante ai, te bile so bola habor pelle, sat pola pojje loye, sat pola pojje loye, te horode bajje de. Sattur agede bile bare ekkan guri hi hoide pagara. Ei se pagara noi manje guri ham guri ai de. E ham gotte gotte saide, ham guri onore bari duk. Mui boro sobi ode thagur modi. Thagur ole bodi bodi hebar. Mui bodi bodi he mui. Mui thagur modi. Te oyo. Jemon thagur oyoi. Hoyek din eke hi hoide pinde jade, hade, pangot jade, siyen gotte gotte hub gom lage. Dakte dakte nei aro sei jingine gom no lage ar. Aro habor pelai. Aro se pagarano manye aro gabur guri hai. Aro gabur gotte gotte gom no lage. Aro pojje loi. Aro pojje loi bikke guri guri hade hade aro gom no lage. Aro ba habor pelai. E sengotte do sobola habor pelle. Aro se poredi jon mone hor, mane iyot pojje loi ole thagur loi. Te sinde orotte, hitte habor pelang, hitte au, hitte habor pelang. O, jodo e pagarane dojatte. E hodalane dojatte. E hodalanotte, e pagaranotte habor pele ne ejongodi. Te sobar pa habor satbar je pojje loi agede hi jeli ai. Dattottun pagaran huli hulai, hei guri morot gelo bari. Te oye goi. E thakte thakte huli huli ekka gom lakke, jeredi aro gom no lage ar. Pojje jibonan. E gom no lagile aro habor pele mone hor. De ja, ebar habor pelele hi loi hebe goi. E je pagarano manje edo hi hoide ham guri guri hai. Se pagarano hi hoide pani limare de ebar hi loi hebe goi. Te hub mone hoi jibatte de. Na, je no paribe, to pagarano to pede noi ar. Se pani murot hudu giye thoibe goi. Ei jer giyoi de, ei je monane tane, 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 tane jai gotte gotte jerede atte guri se tanno mane tel oi jeyegoi. Ar mone no hoi ar jebar. Te mon chitto bore atte guri babonat bosi bodo gojje, sanu soro unje dokken guri. Te ekkore orot oye. Ei se bhantebo ekkore nang hude ye. Hodal pondit bilinei, pagara pondit ai. Ei je pagarano loge, habor hole jadi. Pagarano ham guri oye to goi. Te jani pagarano ham guri oye te se loge habor hole jai. Te, aha, ekkene hi hoide, bhikkhu sromonottun do hoyan pagara age o. Te okke jigun agon tole aro thande aro o. Te bana ekkan pagara te habor hole jadi. Ehon mudida, mudida gette oi. Tada, tada goro biyo de, hajar hajar pagara age tare. Te bana aro sini loge no jadi aro. Lo, otte otte idu duk pele, je idu duk je gorandi. Hintu je se sitto bo lugeri di pare, ei te tigi pare de. Ei ma bappune se ajaloi pogojje donni. Pobo oi, sromon ole oi, icche no bujilo, hille bujibo, pujjo no bujilo, pujjo bujibo, o hodal ponditto, sanu sanu manye dokken guri ai. Icche noi hille, hille noi pujjo, ei se bujibo, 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 bajje thakte thakte. Ama mudurani icche noi je o. Beye do dekkong. Te hotte tar bile ekkore jol sugiye. Ta bei hut baine onai. Bejare hut guri di jiyegi. He, he. Hono ekka alot tuli pareni onode. Nei, ekkola moido monot do goreli. Bei hut ko baine ekko bare guri no pareli. Bale do bak, okkene. Jekkene tara ma bappun muri jebakkoi, tara jekke aji 90 bojor obakkoi, e jekkene bale do bakkoi. Bade jekkene jul jul jebogoi. Karon hi hoide, ma bappure aja guri than de hi. Sigon okto no bujilo, dangor ole bujibo. Dangor ole no bujilo, bo hole bujibo. Bo hole no bujilo, po hole bujibo. Po hole no bujilo, potte bo nile nadi dile bujibo. Nadi dile no bujilo, mui muri gele no bujibo. Ma pune je posa guri aja guri than. Te mui sange oi. Sigon okto no bujile dangor ole bujon, ma babo duk suk. Dangor ole no bujile, ei hi hoide bo hole bujon, bo hole no bujile po hole bujon, po hole no bujile potte bo nadi dile bujon. Ekdagi nadin degon, je ma babo duk suk no bujon. Te sigun hokke bujon hobor ho. Ma bappun muri janar pore tara jekke aji 90 bojor onnoi, satte gotte no paronnoi, ei sekke ma babo duk sukkani bujon noi de. O, buro olone, satte gotte no pare, jagat bhat, jagat pani porane magede na. Mo ma babo sur sur jekke aji 90 bojor je guri buro guri elak, sekke tara dukkani no bujon, tara jagat bhat, jagat pani no don. Ikke mui buro onei te bujongotte. Ikke bujine hi obo? Mo ma babo sosure bekkun muri jeyonnoi. Osubide nei. Muri geleyo ama dhormo te je upokar guri pare. Eni upokar guri pare. Ek songho bhikkhu dagi anibe, songho dano soman guri dibe. Se punyoni muri jeye, ma babo sosure de bhag guri, punyo bhag dibe. E sere upokar guri pare. Ei, se anjel giyode, te dan dhormo guri don. Bharat Bangla gutte gutte jedokkani buro manje onusthan lak peyong. Buro bosa gubo se lak, ecche dhormo man hitte gorotte, o bhante, ama ma babo sosure do muri jeyonnoi. Hudu agon hudu nei, tara jidu te thakko sat. Tara jahate ami gojje, ami bak de punyo loi suge de paron noi, se uddesye guri ditte. Ai ekjon guru de, ki de guri der? Te nije buro biddore bujje to, bukto hoyene bujje de. Aji 90 bojor oye satti hoite no pare, te nije te buro manje dukkore bujje udi. Te mui honge, e anje buro biddo onei ai, ma bap sor sor muri jeinei ai, nije bukto hobi onei buji buja se dan dhormo guri dile, je sare honge. Iya, ami muri gele bujibot. Ei se jajan puron oye. He he. He mudoraniro. Ei je se jajan hala puron obo. He he. He. Mudorani se jajan puron ole oi. He. Bode cheba. Thada. Sidu bajana huri bode na ne o. Thada bode bujane na ne o. Bode cheba. Thoma duk sore. Oi be sigon bode cheba, hokke ecche. Ei sigon bode cheba. Ei de. Mane ja bo hojji jabe, joto jabi bujon, toto gom. Kintu je ek somoy je bujon noi. Mane last sibe olode. Aji 90 bojor buro biddo ole oi last sibe bujon noi di. Te mui honge ma bap sor sor muri janar pore, bo bo ji jami buro biddo ona pore bujile jettoman gom, sittoman gom honge, ma bap sor sor baji hatte, bo bo ji jami bujonne oi. Ese ekka bej gom, hitte bej gom, ade ade bhat pani habor sobor daro dormo seba jotton bej bej guri habibare dibare, poro hala gudi guri dibare. Baba mama, tumi do buro oyo, hombole moro thik nei. Ei yo, bhante da ecchon. Songhodan goro, sojon goro. Ei, jan joi giyode. Poro hala gudi, poro hala gudi guri dibare. Iyo ale bej bej guri habibare. Ei je ma so so baji jate bujile gom honge. Sitto gom honge, bujjo na dili sunjo ta te bujjo bobo jani di jai bujile. Ma bap duk suk buji bujai, ma bapore sroddha gurile, ma bap hoda dhurile, ma bap nirhongkar tele tada kang no gurile, ma bap kritoggo tele, ei sini bujje na dire degonne, babaloi mama, sero ajonore sroddha goron, ami tara sroddha guribong, sero ajonore hoda dhoron manon, ami tara hoda dhuribong manibong, sero ajon nirhongkar than, tada kang no goron, ami nirhongkar thebong, sero aje kritoggo than, ami kritoggo thebong. Ei jene bujje na din sun sun thaotte, bujje bo bujje jamiye, ma bap sor sor dukkuni bujile gom hong. Sitte bej gom honge, gauje thaotte bujile. Hitte gauje thaole bujile gom, ma babe edok duk hosto guri je puji palan. Tarattun bile ekkan aja tha diye, ei puo gabur ole mui anjir bo anim, ei jibo gabur ole mui anjir bo dim. Icche moto bo ani parile, icche moto bo di parile, siyen bile ekkan ma babo mono suk. Tara icche moto ene lolegoi, mani parle do sare, mani no parle sara jingire mano mono dugot tanne. Gambhira Dala Budiyol Bhanter siccho ekko buro bhante. Grihi jibonot tar milebo morotto bile ek ghor. Ekko hotte bo ani no pai, ekko jeyo bo di no pai. Milebo ta gabur oye, ta monjokar te loye goi, morotto gabur oye, ta monjokar te loye goi. Bek pojeyon, ja monjokar te bo loyon, bo loyon, je pojeyon loi. Ei se monot duri sele mile, te thagur oye goi. Bekkun aje bijor oi ai. Buro bhante, buro bhante, songsar guri ecchon, songsaror duk suk hobor peyon. Lak pabi ole ole poja hoda hon. Daik daik ele poja hoda hon. Poro dagore thai bile hode, "O bhante lo, o daik daik elo, mui jene moronor por mane jongde oi, mui bor mai me, bajengor baj, baj, baj. Iya, Puasai duk donne, duk donne, duk donne. Mui jonme jonme ar ei puasa no sangar, ei dukkune piduk no sangar." Jara swami istri on, tara puasatte hodo hai hai goron. Ei hi hoide, dakti je hobor pai, boidde hobor pai, bhante hobor pai, hotto tarattun puasa. Mane hi hoide le, te hi hoide iya, musibar mone hoide. Bhante jini hoja sino. Bhante tona poma hone. Mone hoye na hi hode, bhante hi hode, jola pore neje ho, ekke dibo. Ene, manye sami sire hodo, pojate hodo hai hai gore. Te se buro bhante bor pai de ilo paje de oi, te poja no jai ar. Te je hotton mono duton hoi gorabo. Ei se ki udi dukko poji pale ye dukko to gore. Ikko hoye boni noi, ikko je bodi noi, se mono dukko se no di. Ei se ola honge, je poje gaburottun dore ma babo duk suk buje, ma babe duk pai para, emon hono acharon no gore, ma babe duk pai para, emon hono hoda no hoi. Ei se ola gaburottun dore bujile bej gom hoi. Te je gaburottun buje, se puo jai ma babe jindi bodon, sindi jai, jibe ani don, sibe grohon gore. Ago hala elode bole se system de. Ikke bole ekka system an bridge. Hi system? Babe hude mai jibe bondhu dokke bole free guri hoda hon. Pobore bole honne, "Baba, anaj guri botik nori bujoj. Tor jibe mone pore amare ke hocche bujoj. Amiyo se mangoi. Amar mone pore thik gorichoi." Te hi hode, jibore bole honne, "Mama, anaj guri botik nori bujoj, jamitik nori bujoj. Tor jibe mone pore amare ke hocche, amiyo se mangoi." Ei ke babe hude mai jiye, te masala guri botik guri jamitik goronde, te sini bodon sibe anon. Mo honge iyen je sare, iyen sare, mane mane age do, mane pare do. Mane parle oye de. Ebar ki hude iya, daka di goi. Ei, polle poboi, ekko bo suk peyegoi. Mile mile borottore hoide, "Bhai, mui tore lom, tui more lobire na." Morotto hoda no de. Karon te do hi hoide, ta ma bappuno hub iye guri sole do. Hoda batta u hotte dokke guri ai, bondhu dokke sole. Te se tammare ene hoyegi, "Ma, ya, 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 ekko bo suk peyegoi." "Thik age, muiyo jem songoi." Te dibe hure jene jebile siyon no de. Sene re, ma bottun monot pojje. Te pobore oi hi hoide onumoti di. "Thik age hot, tui hoda de goi. Mane se bobo mui ma raji agong, mante raji agong." Te hi hoide pobo hoda de goi. Pobo hoda dena poredi bappo hobor peye. Mai hude jere je se bobo hi hoide thik guri no de de. Te bile ekka pole bile ekka orun tulli. Eh? Tumi mai hude boti guriba goi. More ekka no hobor tumi. Tara tumi jiyo de. More gelun. Eh? Te jere de hode bile hi hoide iya. Au iya ai. Tomar diye hudu to jegan monot pore. Ama tuna monot poribo de. Oi mui manilung. Eh? Oh, se poredi, ei hi hoide, pobottun bappo loi pagol oye aro, se bobo loi. Ei, je mani palle sare. Ei mani loi jot dukko de paide de. Ei, je loi hi hoide, mui hi hoide, gau je gau guri poja unore honge, ei, tumi jani guri, bo hi hoide, gamre dala hi hoide, buro bhante po je rodokke ma borot bor do no dije. Ei, oi, daga hi hoide, ei, idu po dokken guri, ma po tema sala ro po dik pije goi, jabi dik pije honge de.